Not too long ago, on the internet, a post went viral. The post went viral from all indications. My country people, another matter don arise for the internet as our beautiful veteran Nollywood actress Eucharia Anunobi, she don come out come clear the air about this love saga between she and young 27 years old Lucky Okpara, wey we all don dey see as e dey hot for social media for the past few days. She don come give gbas gbos to many Nigerians for this matter. Wahala dey o, my people. Carry joko, make you just sit down, make we come knack this matter, because as e take enter table today, e no just funny. She no dey smile at all, and she don come give us all the updates wey we need to know about she and this young Lucky Okpara. But before we go dive in, because body dey totori me for this kind matter, and as e dey hot like this, make I first throway salute for my ogbonge people. Hello, my correct correct people. Welcome back again to another new episode on Entertainment Gist. Yes, so in case you just come across my page for the first time on Aproko Matters or my YouTube channel on the Boss Lady TV, where I bring all those things that matters on social media about your favorite celebrity. Support your girl by hitting on the subscribe button. Follow our page and help us to share our video. Away, my people, open your ear. Matter don land for inside this saga like this. The more you look, na the less you dey see for onto this love matter. The love story come be like the one wey e wear bone straight hair and e come use koi koi shoe on top. Hey, hey. Wahala no dey finish. Our Nollywood actress today don come let us know say this young guy wey we all dey talk so say Lucky na her boyfriend, Lucky na her husband. Some say she don dey pregnant. Many many stories dey come out. You go blame bloggers? No, now you no fit blame us, because na news wey e dey come out, na we all dey carry. In as much as e dey on air, na people wey dey carry this news dey come out like this, the oga gidigba wey e dey inside. Na so, my country people, you no go fit blame bloggers wey e carry this matter come, because na wetin enter market for somebody like me, oga gidigba, boss lady, na wetin I see for market, na I carry come. But inside now, she come let us know say this young guy wey we all dey address as her husband, her boyfriend, she don dey pregnant, as she wey we all know as evangelist. In fact, bishop, abi na which one she be for inside, but she's a strong, devoted Christian wey e be say pastor ordain her in the year 2018 when she become Christian like this. All of a sudden, everybody don dey give her gbas gbos say, ah, you wey be Christian, you wey dey preach about Christ, you wey dey preach about God, you don go carry belle. Hey, hey. E come turn to Blessing CEO wey dey advise on relationship therapy, so you no get boyfriend who know how to knack your boyfriend take hold am, but she no get oga. So na so the matter come be, my country people. Na so people come dey carry the matter. Na she come come today, come let us know say she still dey young, vibrant. That thing wey you feel say you wey dey 18 to 30, 20 something, you fit do for any man, she sef dey here gidigba to do am. Follow me, I follow you. Say right now, she don come declare herself most wanted wey e want woman, say e want hook up. Make I just use that language. She want hook up. Say any Nigerian man or any part of the world where you dey as a young or old man wey ready to marry, she never old for marriage. E still dey very active. E want husband. So she don come tell us now say na husband im dey find, im want husband. According to Yaba Online, wey e carry this news come say, please, I use this opportunity and tell the world that I want to marry urgently. A great man should show himself and put a ring on this finger of mine. Immediately, veteran Nollywood actress Eucharia Anunobi disclosed this on today's interview as she cry out. Make una dey see the update before una say boss lady, because I dey see some of una for my comment section. Make una take time. Una dey say boss lady, you too dey lie. Boss lady, where the write up? Shebi una see this one na, because sometimes I go say I wan drop the write up. When I don read am with the other phone, I don already forget because I don pass there. Yes, so my country people, sometimes e still no necessary to drop am. I don already read am. If you no believe, you take am like that, because no be only this place be blogging spot. If you see am here, you must see am for more than other 500 channels. So make everybody just pack well. We all are matured minded people here. I love una. I just dey joke. Una know say that's why I dey joke o. So guys, today e don go cry out. Oh my God, say she really need a husband. She need that man wey go come put ring for this finger. No be all this turn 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 wey we dey turn for social media o. Make everybody just pack well, put her in prayer, say make him get that right husband. Na inside there na come carry with dem come ask am say, "Shu, what about this young guy?" When the matter dey ground, na this one be the real talk we wan know. Na then she come reply say, "We just featured a movie together as mother and son, and the movie title is Mother and Son. So if mother and child, so he na the mother for the film. So two of them just add mama and pikin for inside this drama." But the way the boy take dey drop all those "I love you" for his stories, for his platform, e no dey look like mama and pikin, oh no. The way they take dey look each other eyes, say, "Look my eyes and what do you see?" All those look me eyeball to eyeball, sexy eyes wey they take dey look, my country people. How una reason am? Or is there any other thing wey we no know, or wey they see say the saga don too hot, they wan just remove am off the air? Because the thing, e really look real. Like for me, e look more than a movie. Make una no vex. So everybody is entitled to his or her own opinion, guys. So just leave your opinion. Wetin you think? Do you really think it was a movie? Because e say na mama and pikin movie, mother and child, na im dem get that use her heart. So, but the atmosphere wey e dey behind the scene wey we dey see for these videos, e no look like a movie anyway. So if na movie, we no get anything to talk, but if na still real, so be it. We still no know anything to talk about it because two of them are above 18 years. Like I always say in my previous videos, say they don't force this young guy, except he has a motive of going into a relationship with an elderly advanced woman like Eucharia to him, because 27 and 57 is full, no, 30 years different. Is them too much. Eh? But if he accepted, which one come be our own for inside? We no fit come chop Panadol for another person headache. We no fit chop Panadol for headache o. So if you say na so you take one time, we dey here to suburb with them. But right now, right now, he go let us know say he need husband. Husband, anywhere you dey, abeg locate Eucharia and you be say you don tire of single life. God no say if you be Christian or you dey preach gospel, make you no marry. If you dey preach, you go still marry. So right now, right now, so she need her husband. So anyone who is available, when you wan go approach her, you are very free. The door is very open at this moment. She just give gate pass to every man who is interested. And the one wey dey interested though, and serious one, no be so far na man, no be saying they want. He wants the ones who are really serious when he wants to settle down. So thank you all my ogbongelicious lover for being here watching me on the Boss Lady TV. Support me in case you never see subscribe and subscribe to this channel. So we go dey give all the latest gist together. Una know how to dey catch the fun here. So catch cruise. See you all on my next video and bye bye. Just stay tuned and watch the rest of the clip at the end. Bye bye. Not too long ago, on the internet, a post went viral. The post went viral from all indications trying to discredit the word of Gazing at a crystal ball will never reveal the contents of the mind. Reading the palms will never reveal the contents of the mind. Burning bay leaves will never reveal the contents of the mind. Consulting the elements will never reveal the contents of the mind. But the word of God emphatically says, at the fullness of time, Meaning, give that relationship time, give that friend time, give that project time, give that career time, give that ministry time. You can never know the true character of a person until they get to their comfort zone. A man or woman under the pressure of lack will lie, act demure, and pretend to be who they are not. I have said it before, just like so many other people have said it. Time is the true revealer of the mind's construction. You get it?